Nshuti bakunzi mu rwego ntara Gitega turamukije twanga twaye ikaze kuri wa kabiri genekerezo rya 30 ntwarante 2021 mushiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi Aregiyome Bunyoni yagize urugendo rwo kwirabira aho ibikorwa by'umugambi wo guca ibarabara ry'igihugu nimero 16 igice ca mbere riva i Bururi gushika ku Ndava mu ntara Gitega bigeze nyuma y'igendurwa n'inama yahuje abegwa n'ivyo bikorwa vy'iryo barabara muri commune ya Nsoro Imahwa aho basi cicaro ry'iryo shira hamwe rikora iryo barabara mushiranganje wa mbere yavuze ko imvo zitatu arizo zatumye haba iryo cegwa nazo akabari cakiza cha coronavirus iteba gitangwa ry'uburyo bivuye kubafasha mu buryo bw'ico gikorwa nk'ibanki ya Afrika n'ikigega c'abarabu batebeje gutanga uburyo akiyongeraho kandi n'uruhara rw'abajeje gukora ivyo bikorwa batumye ibikorwa bidindira. Urabeho kiringo bahawe ibice 60 kwijana biramaze kurangira Aregiyome Bunyoni yameje kandi kugo rugendo rugamije gutora umuti w'ivyo bibazo vyose aho yavuze ko ivyo bikorwa bigaragara ko bitera bije imbere kuko vyavuye ku bice 13 kwijana gushika ku bice 30 kwijana mu mezi 3 aheze inyuma y'intumwa za leta zatumwe kuraba ibikorwa aho vyari bigeze akabasaga ariko bakora iryo barabara RNSZ kwitunganya neza kugira ngo ivyo bikorwa baze babirangize mu kiringo categekanijwe ni kuvuga imbere y'uko umwaka urangira kuko ukutumvikana ariko gutuma ibikorwa bidindira bakaba ndise kandi ko bategeza gushikana integuro y'ivyo bikorwa mu bushikiranganje no biro vy'umushikiranganje wa mbere kugira bari kumwe n'abahinga bakurikiranire hafi ivyo bikorwa. Iyo shiramwe ryubaka ibarabara ry'igihugu nimero 16 tegezwa gutora inyishu y'ibibazo vyotuma ibarabara ridakomera cyangwa rirambe kuko ubureje dakeneye kubona ibarabara ryononekara inyuma y'imyaka 3 canke 5 kandi yarabaye ivyigwa by'ubuhinga. Imisi 30 niyo bahawe kugira babe batoye inyishu irama ndetse bakanasabwa no kubahirizanya hagati y'abakora ibarabara n'abarigenzura. Aregiyome Bunyoni asaba kandi ko ivyo bikorwa by'ibarabara byo kubahiriza igikorwa cyo gukingira ibidukikije mu kurungika amazi yose yaho ariko barakora mu nzuzi atavyononekaye. Uretse ivyo gusaba asabwa kwitaho ikibazo cerekeye imizibukiro abana kengurutse ibikorwa uko biriko biragenda. Mu kurangiza yavuze ko impande zose zegwa n'ivyo bikorwa zemeje kubahiriza kiringo ntarengwa basezeranye cyo gusozera ibikorwa. Ahantu hari amazi inyaba ayo mazi bayahaye intumbero gukora ibiraro bitandukanye ntaze yonone imirima y'abene gihugu ntaze yonone amazu y'abene gihugu kandi bahereze imbere neza kugira ngo aho imyaba yahora irimwa ibandanye irimwa hanyuma ibintu bigende neza twabasavye kugira kandi yuko bozo kubahiriza na cyane ishira hamwe yikorera kora ibikorwa by'abashinwa userukira sata ishiramurijeje kugenzura ibikorwa ushasha leta igiye kubashikiriza babifashanijemo n'iryo shirahamwe rijejwe kugenzura ibi bikorwa kugira ngo ntibaze basubire kugira amahane atuma ibikorwa bitagenda neza baheze bavyumvikane ko nibasubire kugira impari bigatuma ibikorwa bidindira. Twanezerejwe no kumva yuko baba abitorewe n'abene gihugu abajejwe intwaro n'abene gihugu bwabo bashinze nta yuko imizibukiro cyatangwa neza batwumvise ko bashobora kuba hari agasoza akacanye kariya ngo abantu ucankuriya ushobora kutarashikirwa n'imizibukiro naho twasabye yuko bikora bihuse hanyuma kandi hamwe bishitse akaba n'indi mizibukiro yokenerwa bivanye n'ibindi gikorwa kiko kiragenda navyo nyene biranguka twisunze uko twabonye ibikorwa bimeze n'ishaka twabonye babishiramo n'ishaka leta izobishiramo yuko igikorwa kizorangira mu gihe cyagenewe kuvuga imbere y'uko umwaka urangira. Twibutse ko mushobora gukurikirana amakuru y'urubuga rw'intara Gitega mu guca kuri page Facebook mu kwandika Province Gitega, site web www.provincegitega.gov.b, ku rwego rwa Twitter @Gitega, eka ndetse no kuri chaîne YouTube GTG Web TV. Turashimiye ko mwadukurikiranye, ntibagire gukunda iyi nkuru, kuyikundisha abagenzi banyu no kuyibasangiza. Murakoze.